Хүндэтэ Дондог ламын Гэшэ Габжаа Буддын шажанай гүн ухаанай эрдэмэй дид доктор гэһэн эрдэмэй дээдэ зэргын хамгаалалда зорюулагдаһан баяр ёһололой хурал АНА дасанда үнгэргэгдэбэ. Эндэ хадаа Хориин, Хэжэнгын болон Яруунын һүзэгтэн Дондог ламаяа дэмжэжэ, харгын талаан барюулба. Арад зоноороо гэжэ оролдоод, харгыдань өөрын энэ тэндээ баһа хэды мянган ламануудта бариса барихын, багшануудта, дасандаа ном хэблэхын, тиигэжэ ерээд, тэрэ сугтаа өөрын дасанда 1700 ламанар байха, баһа үдэрэй гү, үглөөнэй гү, үдэшын гү хоол бариха ёһотой. Тэрэмнай олон-олон зуун жэлнүүдэй тиимэ ёһо заншал байха юм, гэбшын дамжаада гээд гарахадаа. Тиихэдэ тэрэ арга тушаалдань бидэ иигээд оролдобо гээшэбди, туһалба гээшэбди. Мүнөөдэр тиигээд иимэ дэмжэлтэ үдэртэ хэһэн буян мянга дахин дээшэнь олон болохо. Гэбшэ Габжын шалгалта хадаа дотороо эгээл түрүүшын тэрэ юун байна. Дамжаа гэжэ юу бариха. Түбэд философиин асуудалнуудые һураха зургаан үдэр соо. Тиигээд дээдэ зиндааһанай ламанарһаа эхилээд, тиигээд доошоо ябажа, эгээ түрүүшын Һарамба багшанар асуудалнуудые һураха, тиигээд лэ 16-дахи, 15-дахи, 14-дэхи тэрэ жэлээ һуража байһан ламанар, студентнүүд гэхэ, тэрэ үдэр бүхэндэл юунүүдые, асуудалнуудые һураха, тиигээд тэрэ асуудалнуудта харюусаха хэрэгтэй. Вот тэрэл эгээл хүндэ. Дондог ламын эрдэмэй дээдэ зэргые хамгаалалгада АНА дасанай лама санаартан ноябрь һарада Энэдхэг орон руу ябаха гэжэ Лэгсэг лама тэмдэглэбэ. Туяна Шултунова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.